نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taufik dan hidayahnya. Berkat taufik hidayahnya, sampai hari ini kita masih dipanjangakan umur, disehatkan badan, kawa kita menuntut ilmu sampai akhir daripada pengajian kita untuk putaran tahun ini. Nah, mudah-mudahan kita dipanjangakan umur oleh Allah Ta'ala, diberi kesehatan, diberi taufik hidayah, kawa kaina pulang kita menyambung sesudah hari raya, insya Allah. Minimal kita berniat di dalam hati kita, selama kita ada umur, diberi Allah umur, selama itu kita akan menuntut ilmu. Karena memang perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ka liang kubur. Jadi kadada berniat, aku sampai tahun ini aja, sampai tahun dudi aku prai, kadada. Niat barang dahulu, masalah umur kada tahu kita. Karena kita ini insya Allah berada di satu zaman nang ilmu ini adalah paling penting. Ada Nabi menyebutkan bahwa ada satu zaman itu, pada zaman itu ilmu lebih penting dari amal. Artinya memperbanyak ilmu itu lebih penting daripada memperbanyak amal. Karena berapa banyak orang nang baamal, tetapi karena kekurangan ilmu, maka amalnya kada ada manfaatnya napa-apa. Adapun kebalikannya, sedikit amal tetapi dengan ilmu, maka amal nang sedikit itu larang banar harganya di sisi Allah. Nah, jadi amunnya kita paham nang kaya itu tadi, musti kita pentingakan nang ngaran menuntut ilmu. Salah satu daripada ilmu nang penting adalah ilmu tauhid. Ini nang sedang kita pelajari. Jadi sebenarnya majelis kita saat ini sedang mempelajari ilmu tauhid. Kita sedang mempelajari sifat 20. Nang pembahasannya itu adalah membicarakan tentang iman, atau secara khusus lagi membicarakan tentang makna dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, lalu pembicaraan kita secara lebih khusus lagi yaitu tentang mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembicaraan kita sudah selesai perang Badar. Nabi kita membawa kemenangan besar. 70 orang terbunuh daripada orang kafir Quraisy. Kemudian 70 orang lagi ditawan, dibawa ke Madinah. Ditambah lagi napa nang dibawa ke Madinah? Harta rampasan perang nang sangat banyak. Dan ini satu pelajaran nang pertama pada hari ini. Ujar salah seorang sahabat, ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu diturunkan oleh Allah ketika akhlak kami sudah mulai jahat. Itu bahasa sahabat. Nazalat ayatun fi suratil Anfal indama sa'at akhlaquna. Ayat-ayat di dalam surah Al-Anfal itu turun ketika mulai jahat akhlak kami. Ketika sudah harta bertumpuk, nah, lalu timbullah sebagai manusia kapingin, apalagi seorang kada tapi berduit, melihat duit banyak, lalu timbul kapingin. Sakalinya nang kapingin ni kada saikung aja. Nang saikung kapingin, nang saikung kapingin jua. Kapingin tu di hati aja pang, tapi pahabisannya mangaluar di muntung. Nah, lalu katika ini gasan aku, jar nang saikung, kada jar nang saikung, aku. Lalu mulailah terjadi perselisihan. Balum apa-apa lagi nah. Jadi ujar, ya sabahagian ja pang, kada barataan. Sabahagian. Anggap misal kaya ini, sabahagian daripada kaum Ansar, ujar kaum Ansar, kamilah nang berhak ini. Ujar kaum bubuhan, ada urang Muhajirin manyuti, kada nih gasan bubuhan kami, kaya itu. Bahkan ada nang anum-anum baucap, kami nang kamuka berperang. Jadi ini gasan nang anum-anum, ujar nang anum baucap tu. Ada nang tuha jua manyahuti, kada. Nang tuha dapat jua. Walhasil masing-masing tadi tah ada keinginan untuk menguasai harta rampasan perang nang banyak itu. Nah, itulah kisah turun surah Al-Anfal. Lalu turunlah surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Mereka bertanya kepada engkau tentang harta rampasan perang. Jadi al-anfal sama dengan al-ghanimah, harta rampasan perang. Qulil anfal, katakan wahai Nabi Muhammad kepada barataan, lillahi war rasul. Harta rampasan perang itu milik Allah dan Rasulullah haja. Nah, jadi dengan sampai di situ aja diputus barataan keinginan masing-masing tadi, mudahan gasan aku, jan ini mudahan gasan aku, mudahan aku nang dapat, masing-masing kaya itu. Sakalinya napa dipadahakan, nang pertama-tama dipadahakan Allah, pelajaran ini penting dari Allah, memutusakan hati mereka barataan, sakalinya saikung kadada nang berhaknya. Napa pelajarannya? Karena berperang tadi kadada. Berperang itu karena apa? Karena Allah. Kita berperang karena Allah. Jadi pakulih perang itu milik siapa? Milik Allah. Jaka kita misalnya, misal tadi kita berperang karena siapa kaya itu tuh. Ada raja pimpinan kita berperang, lalu ujar raja, siapa handak mendangani aku berperang? Lalu kita umpat, berarti bilanya manang raja nang manang, itu terserah raja aja, modelnya kaya gitu. Nah, lalu ikam tadi berperang karena apa? Berperang tadi karena Allah kah? Karena harta kah? Karena Allah. Nah, amun karena Allah, kanapa maka maharapakan harta? Berarti hartanya ampun siapa sekarang? Ampun Allah. Nah, di situlah berarti tasalah ikam nang berabut, nang masing-masing mengaku ini gasan aku, siapa pun nang pernah tadi mengaku ini gasan kami, kami nang berhak, barataan salah. Nah, pada saat itulah maka banyak nang manangis sahabat lalu batobat meminta ampun kepada Allah. An itulah nang dikisahakan tadi bahwa ini ayat di surah Al-Anfal itu adalah taguran dari Allah kepada mereka karena akhlak mereka sudah mulai rusak, maksudnya sudah mulai cenderung kepada dunia. Jadi ini cuma nang sahabat-sahabat tetap mulia lah. Ini pelajaran nang ianya tadi gasan kita. Jadi kita perjuangan di dalam agama ini jangan ada tadi niatakan karena Allah. Imbah itu jangan ada tadi masalah tujuan mencari harta, kadada. Kan walaupun paribasanya tuh harta bertumpuk, ini bukan gasan kita, ini milik Allah. Nah, kaya itu tah. Jadi kadada lagi, apalagi sampai tahual. Maka fattaqullah kalau sambungannya tuh lah. Qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullah. Maka tugas kalian bertakwa kepada Allah. Takutlah kepada Allah. Amunnya sudah berjuang bukan karena Allah lagi, riya ngarannya. Bilanya riya, takutlah lawan Allah, siksaan Allah Ta'ala ganal gasan urang nang riya. Kada sabanding dapat harta itu seandainya dijurung jua gasan saurangan haja tah, kada dibagi, ya tu kada sabanding dengan neraka. Ngan fattaqullah. Lalu wa aslihu dzata bainikum. Napa artinya? Nang tahual-tahual tu ayu babaik. Jangan urang Ansar handak ini anu, pahabisnya tahual banar aja. Nang tuha lawan nang anum jangan bahual. Nang penting kaya apa supaya kita bersatu berjuang. Jangan ada bahirian, jangan ada bakukuluhan. Nang barataan itu milik Allah. Nah, itu taguran pertama. Walaupun kena beberapa waktu kemudian turun ayat dibagi itu secara pembagian harta rampasan perang itu menurut aturan Allah. Sakalinya pahabisnya dapat jua pang. Nah, tetapi sesudah diputus hati daripada mahandaki, hanyar kena dijurung. Nah, jadi maksudnya apabila urang karena Allah pulang enggak dan kada mahandaki itu, tetapi kena ketika Allah nang mambaginya, Rasulullah nang mambaginya, Allah nang mambarinya, tarimalah itu barian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi bukan tujuan kita itu. Jadi ada peraturan-peraturannya. Nah, itu di surah Al-Anfal itu jua peraturan-peraturan nang walillahi khumusahu walirasulihi, itu ada saparlima gasan Nabi, kemudian ada situ hak-hak siapa-siapa di situ. Nah, itu satu pelajaran tadi nang bagus kita pahami, yaitu tentang ghanimah atau al-anfal, yaitu harta rampasan perang, itu adalah milik Allah dan milik Rasul. Urang nang berperang kada boleh berperang karena itu. Ada kena di dalam hadis disebutakan oleh Nabi, urang nang berperang itu macam-macam kena didapatnya, tagantung niatnya. Ada nang sakadar mandapatakan tali unta, maka tali unta lah nang didapatnya. Kaya itu ada nang maharapakan Allah, maka dia menjadi urang nang dicintai oleh Allah. Sama haja seluruh amal ibadah sebagaimana hijrah dahulu kaya itu. Man kanat hijratuhu lillahi wa li rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Tergantung niat hijrah. Jadi apa-apa tadi nang diparintah Allah laksanaakan karena Allah. Amunnya kita mandapatakan daripada dunia itu barian Allah, bukan tujuan kita, kada papa, ditarima aja. Tetapi bukan itu nang kita kahandaki. Dalam artian seandainya kada dapat, kada dibari, ya kada papa, karena aku memang kada mencari itu daripada dunia nih. Tawanan tadi sabanyak 70 kalau lah, diikat barataan, tangannya dikarut, batisnya dikarut, diandak di parak masjid Nabi. Ada seseorang daripada tawanan itu nang minta dilapasakan karena handak bapandir lawan Nabi. Nah, lalu diizinakan, lalu napa sakalinya? Sakalinya inya bapadah handak mangucap dua kalimah syahadat. Jadi ada tu di antara tawanan nang masuk Islam pada malam hari itu. Nah, kanapa ditakuni maka ikam handak masuk Islam? Mandangar bacaan Nabi waktu jadi imam. Jadi Nabi kita magrib itu langsung jadi imam, membaca ayat Al-Quran, surah At-Tur jar itu. Jadi sampai suaranya itu ka talinga tawanan tadi, maka terpesona inya, tergetar hatinya mendengar bacaan Rasulullah, lalu masuk Islam. Dan ada nang kaya itu di antara tawanan tadi tuh. Malam hari itu Nabi kita kada taguring. Tawanan masih banyak, 70 orang tadi, takecuali saikung hanyar tuh masuk Islam, dilepas nang masuk Islam tadi tuh. Zubair ibnu Mut'im ngarannya nang masuk Islam tuh, Zubair ibnu Mut'im. Kemudian Nabi kita kada taguring, landung malam turun Nabi kita mendatangi para tawanan tadi nang sedang dijaga oleh para sahabat, bagantian menjaga, banyak sahabat dari Muhajirin, dari Ansar. Lalu ditakuni oleh sahabat, "Ada apa wahai Rasulullah, maka landung malam ini pian datang ka sini?" Ujar Nabi, "Aku kada kawa guring." "Apa nang menyebabkan pian kada kawa guring wahai Rasulullah?" "Aku," jar Nabi, "mendengar rintihan pamanku Abbas." Jadi Abbas itu dipasung tadi rupanya kapisitan, lalu bersuara pada gini, anin itu rintihan tuh, bila bergerak, tangalih bergerak lah. Tetapi nang ngaran ini pendengaran Rasulullah. Pendengaran Rasulullah kada sebagaimana pendengaran manusia biasa. Penglihatan Rasulullah kada sebagaimana penglihatan manusia biasa, yaitu kita, balain. Saapa haja Rasulullah mendangar, saapa haja Rasulullah melihat. Jadi jauh tadi tuh dan gimit pulang Abbas tah, cuma Nabi mendangar. Jangankan nang di halaman masjid itu, nang di mana-mana kah di dunia nih kadangaran Nabi aja. Lalu Sayyidina Umar waktu itu Ayo kami lapasakan haja sudah Rasulullah, kada apa-apa saikung ini. Maka dilapasakanlah tadi Abbas bin Abdul Muttalib, itu paman daripada Nabi. Dan itu salah satu kisah nang terjadi pada malam hari itu tuh, dilapasakan, ampih dipasung, ampih dikarut, paman Nabi saurang. Lalu kayaknya keesokan harinya diizinakan untuk bulik ke Makkah. Siang harinya Nabi mengumpulakan para sahabat, lalu membicaraakan, ujar Nabi, pertemuan kita hari ini kita membahas apa nang harus kita perlakukan, apa nang harus kita perbuat terhadap tawanan-tawanan ini, kaya apa ini? Nang mungkin tatinggal sekitar 68 kalau lagi nah. Dua orang sudah dilapasakan, pertama tadi Zubair bin Mut'im karena inya mengucap dua kalimat syahadat, kemudian Abbas itu karena hadiah lah daripada penjaga nih, karena paman Nabi ini ada hubungan lawan Nabi dan disayangi oleh Nabi. Abbas itu mamarina kasayangan Rasulullah jua sebagaimana Sayyidina Hamzah. Ya, dua orang ini paman Nabi nang masuk Islam. Walaupun waktu itu kisahnya Abbas belum masuk Islam lagi, belum masuk Islam. Tetapi ada sebahagian ulama menyebutkan bahwa Abbas itu masuk Islam jua, cuma menyembunyikan keislamannya. Adapun nang terang-terangan masuk Islam itu adalah Hamzah. Adapun nang masyhurnya Abbas itu karena masuk Islam tadudi sesudah Fathu Makkah, sesudah Makkah dikuasai. Nah, lalu Nabi melakukan tadi rapat musyawarah ngarannya tu, ujar Allah, "Wa syawirhum fil amr," disuruh Nabi kita itu bermusyawarah dengan para sahabat. Dan maka Nabi mengumpulakan sahabat-sahabat lalu diajak musyawarah, kaya apa pendapat ikam barataan, apa nang harus kita lakukan terhadap tawanan-tawanan ini. Nah, aku handak mendangar pendapat-pendapat sebelum mengambil keputusan. Nang pertama-tama bapandir adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Langsung ulun nang anu ada usul. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, mereka ini, wahai Rasulullah, tawanan-tawanan ini sebenarnya adalah bubuhan kita jua, karena kita orang Makkah. Jadi bilang rata-rata ada haja hubungan kula lawan kita, ada nang di sini mamarinanya, ada kamanakannya, ada dangsanaknya, bahkan ada kuitannya, ada anaknya. Lebih baik kita lapasakan haja, wahai Rasulullah, karena memandang hubungan kekerabatan. Dan boleh jadi ini pun akan diharapakan karena mereka terbuka hatinya, mudah-mudahan hakun masuk Islam. Kemudian nang kedua, ujar Sayyidina Abu Bakar, kita ini sangat kekurangan dari segi ekonomi. Jadi kita lapas, tetapi dengan catatan mereka harus membayar tabusan. Nang supaya kena duitnya ini kita gunakan gasan agama kita ini. Adakah lagi, ujar Nabi, nang baisian pendapat lain? Ulun ada pendapat, ujar Sayyidina Umar pulang. Nah, jadi nang kadua ini nang bapandir Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu an. Kalau ulun pendapat lain banar lawan Abu Bakar, ujar Sayyidina Umar. Nah, balain, bertentangan. Menurut ulun kita bunuh aja sudah berataan. Itu satu. Kemudian nang kedua, nang membunuhnya supaya jangan ada dendam, jangan ada sakit hati di kalangan kita orang Islam, nang membunuh itu supaya keluarga masing-masing. Karena mun nang lain membunuh, kena nang kula rasa kada nyaman melihat lawan nang membunuh nah. Misal ka nang dibunuh ni abahnya, anaknya orang Islam melihatakan nang lain membunuh, kena kaganangan ini nang membunuh abahku. Jadi si anak sendiri makalahan membunuh abahnya. Ujar lalu Ali harus membunuh Akil. Bedua bading tah. Akil kemudian termasuk di dalam tawanan jua. Kena ulun saurang membunuh si anu, ada mamarinanya, Sayyidina Umar saurang nang tatawan, si anu membunuh si anu. Ini tahu kula-kulanya nah. Lalu ujar Nabi, adakah lagi nang lain? Kada ada lagi nang lain. Pinanya dua itu aja pang tadi tah. Lalu nang lain badiam aja sudah nah. Kan walaupun berarti paling-paling kemungkinannya itu tabagi dua itulah jua sahabat nang lain tuh, ada nang sependapat lawan Sayyidina Abu Bakar, ada nang sependapat lawan Sayyidina Umar. Lalu nang pertama, Nabi kita itu baucap itu dipuji oleh Nabi kita kedua-dua sahabat itu. Nah, jadi Nabi itu kada nang membujurakan ini, menyalahakan ini kada. Tetapi Nabi kita nang pertama-tama Sidin mamuji kadua-duanya. Ujar sidin, perumpamaan engkau, wahai Abu Bakar, ada di dalam Al-Quran, yaitu perumpamaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Faman tabi'ani fa innahu minni, faman asani fa innaka ghafurur rahim. Dan seperti ada lagi nang sejenis dengan itu perkataan Sayyidina Isa kaya itu. Artinya, tasarah ini hamba Allah Ta'ala barataan, amunnya hakun baiman untung, amunnya kada sarahakan lawan Allah, handak dibari hidayah oleh Allah tasarah, handak disiksa tasarah, handak diampuni Allah tasarah. Itu gambaran nabi-nabi, maksudnya ada nang hatinya lemah lembut sebagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan kemudian engkau pun, wahai Umar, ujar Nabi, ada jua perumpamaannya di dalam Al-Quran. Perumpamaan engkau itu seperti perumpamaan Nabi Nuh alaihissalam, seperti perumpamaan Nabi Musa alaihissalam. Dipadahakan ada ini tadi, Sayyidina Abu Bakar kaya perumpamaannya Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Jadi ada nabi-nabi itu model tabagi dua jua, ada nang keras, ada nang lemah lembut. Kaduduanya bagus. Dan masing-masing tadi tuh sifatnya. Karena kaduduanya ini karena Allah, kadada karena nafsu, itu nang pentingnya tuh. Dan alasannya demi agama. Kalau Nabi Nuh alaihissalam itu ketika sudah berdakwah 950 tahun, habisan sudah nang baiman, tatinggal nang kafirnya aja lagi. Dan ini lebih daripada itu sampai menyerang. Ya, kalau sampai bakalahi, dah, berarti dasar kafir dan kada hakun aja baislam. Itu kaya ujar Nabi Nuh, napa? Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, kada perlu, jangan dibiarakan lagi orang kafir ini hidup di muka bumi. Mati aja berataan sudah. Nya kada hakun baiman lagi walau sudah melihat kebenaran demikian nampak. Urang-urang nang kaya ini, ujar Nabi Nuh, "Innaka in tadzarhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara." Nya kalau diliatakan, nya akan menambah marusak banar aja. Inya kena inya bulikan ka Makkah, inya apa ngarannya, menggalang kekuatan banar aja pulang, lebih banyak lagi, dan ini kena disarangnya pulang, kita kadanya mau ampih pang, baik wahini aja dimatii. Wala yalidu illa fajiran kafara. Mereka tidak akan melahirkan kecuali orang-orang nang kafir pulang, orang-orang nang ahli maksiat pulang. Amun abahnya kafir, anaknya mesti dididiknya kafir jua. Jadi boleh jadi kena makin babanyak-babanyak aja orang kafir. Saikung ini bisa beranak 10 kena. Berapa jadinya kena orang kafir makin bertambah. Lalu barataan tadi dipuji oleh Rasulullah, artinya bujur aja sudah pendapat ikam. Tetapi ketika Nabi memutusakan kembali kepada sifat asal Rasulullah, yaitu Rasulullah itu dasar sifatnya adalah kasih sayang. Rasulullah sifatnya adalah lemah lembut. Rasulullah sifatnya adalah pemaaf dan suka mengampuni. Maka akhirnya Nabi kita nang memutus, memang sahabat wajib mengikuti apa keputusan Rasulullah. Lalu Nabi memutuskan nang ditetapakan Nabi adalah sesuai dengan nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Jadi kada dibunuh, tetapi diberi pilihan tadi untuk masuk Islam atau ditabus oleh keluarganya atau inya menabus dirinya sendiri, bebas bulik ke Makkah. Nah, lalu ditetapakan sudah, lalu diumumakanlah itu keputusan itu. Nah, maka nang ada baduit itu mengirim utusan kepada keluarganya, atau mungkin keluarganya sudah mahadang membawa tabusan, ditabuslah. Nah, tetapi tetap Nabi memberikan karinganan, ada nang kada mampu sesuai ditetapakan, saini aja bahasa kita baduit, pahabisannya sesudah pertimbangan diterima oleh Nabi. Bahkan ada nang kada mampu manabus, tatapi ditakuni Nabi, "Napa kabisaan ikam?" "Ulun bisa manulis, bisa mambaca, manulis." Ujar Nabi, "Lajari 10 ikung daripada kakanakan urang Islam. Bila inya sampai bisa nang 10 ini mambaca, manulis, ikam bibas bulik." Nah, jadi ada beberapa orang nang kaya itu, nang kada baduit tetapi kawa malajari. Nah, diambil keuntungan di situ. Itu satu pelajaran jua pulang tuh, bahwa pendidikan itu jangan dilupakan, walau di dalam masa peperangan nang kaya ini, pendidikan itu penting. Apalagi nang zaman kita kada berperang ini, penting pendidikan. Sampai tadi ini urang kafir, ya tuh karena inya ada ilmu, ada kalabihan, itu boleh aja, artinya diminta untuk malajari nang urang Islam kada kawa. Nah, tetapi kita nang diambil ilmunya itu tadi aja, akidahnya, ibadahnya, jangan diumpati. Kemudian lagi, Bahkan ada urang nang kada baduit sama sakali dan buta huruf ha pulang, kadada kabisaan apa-apa, ini nang ngalih banar. Dilapas jua pahabisannya oleh Nabi dengan catatan sabuting aja parjanjian, inya kada bulih lagi umpat berperang malawan urang Islam. Ngan kaya itu aja tu, nang penting kan bajanji, tapi inya kada bulih lagi umpatan berperang lawan urang Islam ataupun memerangi nang ada perjanjian damai dengan urang Islam, kada bulih. Lalu bersedia, lalu dilapasakan oleh Nabi. Lalu beberapa waktu sesudah itu Nabi kita menerima kiriman dari Makkah, tabusan terhadap seseorang, nah, nang ditabus oleh keluarganya nang ada di Makkah, yaitu nang handak dimerdekaakan ngarannya Abul As ibnu Rabi. Nah, lalu ada utusan datang dari Makkah ini, wahai Rasulullah, tabusan supaya dibibasakan Abul As ibnu Rabi. Nabi kita langsung takajut aja melihat. Karena tabusannya tadi berupa kalung, rantai dengan liontinnya, dengan madalionnya, milik Siti Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata nang mangirimakan tadi adalah Siti Zainab, anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang masih berada di Makkah. Jadi Siti Zainab ini kada umpat hijrah, minta izin lawan Rasulullah untuk tinggal di Makkah karena lakinya balum masuk Islam, nang ngaran Abul As ibnu Rabi. Sakalinya Ibnul As ibnu Rabi ini umpat berperang di Badar dan tertawan. Jadi Nabi melihat kalung itu aja kaingatan lawan Siti Khadijah. Lalu didatangilah oleh Nabi. Ujar Nabi lawan Ansar, lawan Muhajirin nang memang sudah ditugasakan menjaga tawanan ada. Bulihlah, jar Nabi, ini anakku mangirim tabusan. Hakunlah ikam malapasakan, gratis saja artinya tah. Aku kasihan kalau sampai anakku hilang kalungnya ini, karena ini warisan daripada mamanya dan inya sebenarnya satu-satunya harta nang disayanginya ini. Cuma demi lakinya. Amun gasan kaluarga pian, wahai Rasulullah, siapa haja nang pian suruh bebasakan, kami bebasakan, ujar Muhajirin, ujar Ansar. Dan lalu dibebasakanlah Abul As tadi oleh sahabat secara gratis. Artinya, tabusannya dibulikakan pulang, jurung haja ini lawan Siti Zainab pulang, kami kada maambil. Nah, cuma permintaan Nabi sabuting, "Wahai Abul As, aku meminta sabuting, ikam merdeka dan gratis. Cuma permintaanku sabuting, tolong anakku Zainab antar ke Madinah." Lalu bersedia. Lalu buliklah Abul As ke Makkah. Nah, lalu ketika sudah sampai di Makkah, bapandirlah lawan Siti Zainab, bakisah tentang pengalaman. Nah, lalu baucap, "Kalau ikam handak bulik, handak bakumpul lawan abah ikam, lawan dangsanak-dangsanak ikam di Makkah, silakan. Nah, aku biar aja kita berpisah dulu." Nah, kada handak lagi masuk Islam Abul As. Nah. Tasarah haja ikam handak tatap lawan aku, silahkan, handak, karena aku sudah bajanji, amun ikam, artinya ujar Nabi tadi, amun anakku nya handak ka Madinah, kada boleh ditahan, dan aku sudah maakuri. An, sakarang ikam pilihan. Ujar Siti Zainab, "Amun kaitu ulun mamilih bakumpul abah." Nah, lalu diizinakan. Nah, lalu handak berangkat ka Madinah. Lalu Abul As ini manyuruh dangsanaknya untuk mambawa, maatar ka Madinah. Nah, tapi ini kisahnya panjang tuh, di tangah jalan itu sudah disasahi oleh napa? Oleh pasukan Quraisy, kada dibariakan. Termasuk nang manyasahi itu Abu Sufyan saurang beserta beberapa orang tokoh-tokoh nih mendatangi Kinanah, ngarannya lah Kinanah, dangsanaknya anu tadi, Kinanah ngarannya, dangsanak Abul apa ya, dangsanak Abul As. Jadi Kinanah ibnu Rabi, ipar oleh Siti Zainab itu nang maantar. Kan sampai itu dipanahnya tuh kana kudanya tunggangan anu, nah, sampai tagugur Siti Zainab sampai berdarah-darah. Lalu akhirnya Kinanah ini karena merasa ini ipar saurang dan dangsanak nang manyuruh, akhirnya melawan, lawan pasukan, lawan nang beberapa orang nang manyasahi tadi. Artinya, amunnya kita handak bakalahi, aku kada takutan mati. Ya, aku banyak jua membawa panah. Nah, lalu ujar Abu Sufyan untuk mencari jalan tengah tuh, kami bukan melarang, tetapi kami supan kalau ikam siang-siang ini membawa anaknya Muhammad. Nah, dan kami kada mahalangi. Ah, kaya itu aja, kita ambil jalan tengah. Kalau ikam handak jua maatar ini, jangan siang terang-terangan, kaina kami supan. Nya gengsinya tinggi pang. Artinya kadada nang manahannya. Ai, silahkan ikam bawa, tapi malam hari basusunyian haja ketika orang kadada nang melihatnya. Nah, lalu sepakatlah Kinanah tadi maka bebulik. Nah, lalu beberapa hari kemudian, jadi kada kawa hari itu, beberapa hari kemudian hanyar malam-malam ketika orang sunyian sudah, hanyar apa, sambunyi-sambunyi dibawalah oleh Kinanah tadi Siti Zainab. Di tengah perjalanan sakalinya tasampuk lawan utusan Nabi, Sayyidina Zaid bin Harithah. Nah, lalu diserahkanlah kepada Zaid bin Harithah, lalu dibawalah kepada Rasulullah, diserahakan lawan Rasulullah. Walaupun kena beberapa waktu kemudian itu Abul As ini datang seorang ke Madinah, masuk Islam. Jadi akhirnya Abul As itu masuk Islam, lalu bakumpullah lawan Siti Zainab. An cuma kada balaluan hari itu atau kada balaluan. Kaya itulah kisah tentang pembebasan para tawanan. Beberapa hari kemudian, Sayyidina Umar Ibnu Khattab mendatangi Rasulullah, datang ke masjid, mendapatkan Rasulullah lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sekalinya sudah duduk berdua. Datang Sayyidina Umar. Sekalinya dilihat bahwa Rasulullah lagi menangis. Sayyidina Abu Bakar Siddiq menangis. Sampai kada mahirani kedatangan Sayyidina Umar ni, dasar menangis bujur badudua. Jadi lalu Sayyidina Umar baucap, "Ada apa, wahai Rasulullah? Ada apa, wahai Abu Bakar? Apa nang menyebabkan kalian menangis? Padahakan pang. Padahakan pang, kalau memang sesuatu nang pantas ditangisi, aku akan umpat menangis. Kalunya sesuatu nang seharusnya aku kada menangis, kupaksa umpat menangis, asal karena kalian menangis." Kaya itu kata-kata Sayyidina Umar. Nah, aku handak jua artinya umpatan menangis. Lalu Nabi nang bapandir, "Wahai Umar, ternyata," ujar Nabi, "bujur pandapat ikam, bujur pandapat ikam, pandapat Abu Bakar nang aku turuti, sakalinya ditagur, disalahakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Turun ayat Al-Quran managur Rasulullah. Kanapa maka ikam lebih mamilih maambil tabusan, kanapa maka kada dibunuh urang kafir? Seharusnya dibunuh. Jadi sakalinya pendapat, jadi berdua kalau lah, Sayyidina Abu Bakar belain lawan Sayyidina Umar. Nabi lebih cenderung kepada Sayyidina Abu Bakar. Ternyata Allah membujurakan pendapat Sayyidina Umar. Itulah nang ditagur tadi tuh oleh Allah, taguran daripada Allah. Memang banyak atau sering Nabi kita itu beberapa kali kayak itu dapat taguran daripada Allah, dan taguran Allah tuh kada alang-alang lagi, langsung di dalam Al-Quran. Jadi taguran Allah kepada Rasulullah itu kekal sampai hari kiamat, kawa dibaca bagi orang nang mengerti, oh, ini Rasulullah ditagur oleh Allah. Kada nang model kayak basusunyian aja tuh kita, nah itu salah, kena bujurakan lah supaya umat kada tahu. Kada, kalau Allah Ta'ala menagur itu di Quran langsung. Kenapa maka sampai kayak itu? Nah, ini nang penting bagi kita, karena taguran kepada Rasulullah itu adalah pelajaran gasan kita barataan. Di antara orang nang salah memaham itu artinya model kayak merendahakan Rasulullah. Nabi gin tasalah ditagur Allah jua, Nabi itu kakaya kita jua. Nah, itu nang salah banar tuh. Jadi ini sengaja taguran Allah Ta'ala tadi, nang ianya pertama banar, nang paling penting bagi kita, ini pelajaran gasan kita. Adapun bagi Rasulullah, Itu pandangan kita sama sekali kada merendahkan derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetap Nabi kita dengan segala ketinggiannya, dengan segala kemuliaannya. Dan bahkan teguran Allah kepada Rasulullah itu adalah menunjukkan ketinggian derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibalik makalahan, jangan sampai artinya Nabi aku bisa jua tasalah, Nabi sebagai manusia, nah, lalu ditagur oleh Allah kaya kita jua, jangan pernah kaya itu. Kaya apa mamahamnya? Bahwa nang ngaran hamba, nah kaya ini lah, nang ngaran hamba itu kada sampurna kehambaan kecuali di antaranya harus siap untuk menerima taguran, harus siap kalau salah diperbaiki, dibujurakan oleh Tuhannya. Amunnya kadada ditagur nang salah ka nang bujur ka diliatakan haja, itu lain hamba nang baik ngarannya. Amun Allah sayang, diperlihatkanlah ada nang katika bujur, dipadahakan bujur oleh Allah, katika tasalah ditagur oleh Allah. Perbandingannya tu kaya guru tu lawan murid. Murid nang bujur dan disayangi oleh guru. Misal kita belajar nang sederhana aja, kita belajar membaca Quran. Gurunya ini murid, tapi nya malah bujur murid, nah lah murid lawan guru. Gurunya bujur, muridnya bujur. Ini merasa kada bisa mengaji atau belum baik bacaan dan tahu gurunya nang baik, lalu ini belajar. Bila bujur sudah kedudukannya, nah, itu mesti rancak ditagur. Bila gurunya bujur, muridnya bujur, muridnya bujur handak baik, mesti ditagur. Tasalah, tapi taguran itu bukan merendahkan, untuk memperbaiki dan menunjukkan bahwa ikam bujur-bujur muridku dan aku menghendaki kebaikan lawan ikam. Nah, itu perbandingan aja tah. Amunnya gurunya sunyi aja, nang salah bediam aja jua sidin. Itu kada guru nang bujur. Dan ini berarti atau kada diakui sidin sebagai murid. Jadi itu ngarannya kesempurnaan kita di hadapan Allah adalah kesempurnaan sebagai hamba Allah. Jadi teguran-teguran Allah kepada Rasulullah itu menunjukkan bahwa Nabi kita itu sempurna jadi hamba Allah. Buktinya sempurna jadi hamba tadi harus siap menerima teguran-teguran, perbaikan-perbaikan. Jadi amunnya kita maambil skenario ngaran itu Allah nang maatur barataan lah. Jadi kada nang salah dalam pengertian salah jahat kaya kita tuh sampai jadi dosa atau kada. Jadi memang sengaja Allah Ta'ala lah diatur kaya itu tuh, diulah kisahnya kaya itu, jaka bahasa orang wahini itu rekayasanya tuh kaya itu untuk pelajaran tadi gasan kita tuh. Pelajaran gasan kita di antaranya tadi, seandainya kita sebagai murid misalnya tuh lalu ditagur oleh guru, itu kita harus siap kaya itu, bahkan ini himung kada nang sarik. Amun ada tuh lah murid ditagur oleh guru, itu seharusnya berterima kasih, alhamdulillah guru, nang jakanya kada pian tagur ulun salajur salah. Satu. Kemudian ulun terima kasih pian tagur, artinya pian perhatian lawan ulun, pian sayang. Jakanya pian kada menagur berarti pian sarik, liatakan aja saluluputnya. Itu murid nang baik, itu guru nang baik. Nya Rasulullah tuh gurunya Allah Ta'ala. Nah, kaya itu aja tuh pelajaran lawan kita tuh. Ada jua gurunya baik, muridnya kada baik. Gurunya melihat murid tasalah ditagur, muridnya maanggap. Ku ampih aja mengaji ke situ, kakari tasalah aja, kakari ditagur. Nah, sudah ai barilaan kita dunia akhirat, jangan batuntutan lagi. Dadah. Kada kawa kaya itu amun kita handak baik, sombong ngarannya, memang kada pernah jadi murid. Kaya itulah Nabi kita tadi tuh manangis lawan Sayyidina Abu Bakar, ya Allah kami tasalah, kami minta ampun. Badudua nah, padahal kesalahannya kada kesalahan nang bujur-bujur salah tuh, karena sabujurnya kaduduanya bagus sudah dipadahakan Nabi. Nang ini manuruti Nabi Ibrahim, nang ini manuruti Nabi Isa tadi tah. Adapun nang Sayyidina Umar manuruti Nabi Nuh, manuruti Nabi Musa. Bujur aja kalau kaduduanya tah. Tetapi permasalahannya kenapa maka ditagur? Supaya menyempurnakan kehambaannya Rasulullah, supaya menyempurnakan kehambaannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini penting pelajaran kita, kita pahami, karena ini kena bagian daripada akidah tentang derajat, ketinggian derajat Rasulullah dan ketinggian derajat Sayyidina Abu Bakar. Jangan sampai kena kita tatap nang ngaran Sayyidina Umar itu nomor dua tuh sesudah Sayyidina Abu Bakar Siddiq kedudukan sidin. Cuma sering terjadi kena, malah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar nang nomor 3 ini nang dibela Allah Ta'ala untuk menunjukakan bahwa kita harus rendah, jangan merasa paningginya, pambujurnya, kadang-kadang dinampakakan kebenaran dari bawahan kita. Makanya ini kada berlangsung lama, ini tadi nang dibunuh tadi tuh. Itu ada alasan Allah Ta'ala, artinya nang bujur, wahai Rasulullah, kata jaka bahasa kita tuh lah, ikam ini nih peperangan pertama, ini tawanan pertama, jangan dinampakakan kelemahan kita. Nampakakan ketegasan supaya menyempurnaakan apa? Ketakutan di dalam orang kafir, supaya nampak kebesaran, kekuatan orang Islam. Bunuh barataan. Kadada artinya, ujar Allah Ta'ala, harta tebusan nang ikam ambil dibanding dengan surga nang aku sediakan, balasan di surga nang aku sediakan dengan membunuh saikung daripada tokoh orang kafir ini. Rugi ikam maambil harta tabusan, jaka ikam bunuh, pahala mambunuh ini saling banyakan kusiapakan surga. Itu nang ujar Allah Ta'ala, turiduna aradal hayatid dunya, turiduna aradad dunya wa yuridullahu, wallahu yuridul akhirah. Allah menghendaki memberi pahala di akhirat. Itulah nang maulah Nabi menangis tuh. Sampai diancam oleh Allah Ta'ala, jakanya kada katantuanku, ujar Allah Ta'ala, bahwa ikam dapat rahmat, dapat ampunan, niscaya kuturunkan azab karena kesalahan ikam di dalam memilih ini. Ujar Nabi, aku melihat azab itu sudah parak banar lawan pucuk kurma, parak banar turun. Itu nang kami manangisan lawan Sayyidina Abu Bakar. Han, cuma tatap aja tadi sudah habis. Tawanan-tawanan tadi sudah habis. Cuma pelajaran untuk peperangan berikutnya, artinya jangan lemah lagi. Tapi kena suatu saat pada akhirnya ada pulang ayat turun entah bahwa nang keras tadi kena ada masanya ketika Islam sudah kuat, ujar Allah Ta'ala, jangan lagi dibunuhi, biarakan aja, karena kada perlu lagi kita menunjukkan kekuatan, kekerasan kita, karena orang kafir sudah takutanan. Jadi malah babulik kepada nang pendapat Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang. Jadi tadi kebenaran-kebenaran nang kaya ini ijtihadiyah, ngarannya kada mutlak. Bisa aja ini bujur aja jua, ini bujur aja jua. Cuma kadang-kadang tasarah Allah Ta'ala aja itu anunya, penempatan ini, waktu ini ini nang dipakai, waktu ini ini. Cuma makanya tadi intisarinya pelajaran kita ini bukan masalah Rasulullah tasalah kada, tetapi malah intisarinya adalah Allah hendak memberi pelajaran lawan kita, kaya ini seharusnya kesempurnaan kehambaan. Nah, inilah kaina adab-adab kita, urang baadab badua baranak. Nang kadang-kadang anak lawan kuitan tuh bujur aja pandapat anak, cuma bujur aja jua pandapat kuitan kaitu tuh, walaupun berbeda tadi tah, masing-masing ada jalan pikirannya. Tetapi kaya apa bujurnya anak itu, kita musti maumpati bujurnya kuitan kita. Walaupun pendapat kita, menurut ulun kaya ini, kaya ini, kaya ini, ujar abah, menurut aku kaya ini, kaya ini, kaya ini, inggih ulun sebagai anak wajib taat lawan pian. Itu ngarannya kasampurnaan bakti anak kapada kuitan. Jadi kada perlu, walaupun kena satu saat abah berubah pulang atau mama berubah pulang, kada apa-apa itu tadi tuh, itu pelajaran dari situnya, kebenaran-kebenaran ijtihadiyah tuh kada mutlak. Itulah kena hukum-hukum fikih tuh, bahanu ini nang bujur, bahanu ini nang bujur. Kada perlu kita bakaras-karas bahwa ini bujur, itu salah tuh. Nah, itu kada kaya itu tuh, kada kaya itu. Jadi kembali kepada Allah Ta'ala nang mamutusakan itu, kalau kisah Allah lawan Rasulullah. Kena Rasulullah lawan sahabat tuh kaya itu jua pulang lah. Kadang-kadang nang ini nang dibujurakan Rasulullah, kadang-kadang nang ini nang dibujurakan, nang penting kaya apa bujur kita menjadi umat Rasulullah. Nang kada bujur tadi iya nang pangarasan, andi saurang aja nang dianggap bujur, andi urang salah. Padahal salah, kabujuran nang kada mutlak, kesalahan nang kada mutlak, itu kada kawa dikarasi. Tugas kita nang iyanya supaya kita bujur jadi anak kalau lawan kuitan, supaya bujur jadi bini kalau lawan laki, bujur jadi murid kalau lawan guru. Kaya itulah seterusnya. Jangan katuju malawan. Akuilah kesalahan kita. Inggih, amun kaya itu ulun umpat pian, ulun minta maaf, tasalah. Habis ini apa salahnya? Tapi nafsu berat kalo tah. Makanya untuk menjadi bujur tadi itu, itu mahajatakan mujahadah melawan nafsu. Apalagi amunnya nang pangarasan tadi, ketika Allah memutus, ujar Allah Ta'ala, jangan dibunuhi lagi. Itu kaina, bahkan ada yang menyebutkan itu sesudah selesai perang Uhud itu turun ayat manasakh nang tadi tuh. Bilanya sudah nampak kekuatan orang Islam, ujar Allah, tawanan-tawanan tu tasarah ikam aja. Handak ikam mardika, ikam bibasakan gratis tasarah, handak ikam ambil tabusan tasarah. Kan kaina beberapa waktu tu turun ayat eta. Amun urang nang pangarasan tadi balum manuas, samalam saurang jua ja manyariki banar sakalinya. Wah, ini kada kaya itu, ini masalah ubudiyah ngarannya. Sabagai hamba kaya apa kalakuan kita? Amunnya nang kita marasa kada pantas jadi hamba, kita marasa tinggi jua, ya nang maniwas tadi tu saurang nang salah, mun kaitu aku aja sudah nang maatur, pian kada usah lagi jadi Tuhan, jadi hamba aja, ulun nang jadi Tuhan. Kaitulah. Kita harus tahu diri kadudukan kita di mana. Kan jadi ini nang panting banar tu taat. Kadang disuruh ini ayo, walaupun ampih aku menyuruh itu ginti. Kaya itulah hukum-hukum di Quran tu ada nasakh, ada mansuh, dirubah oleh Allah Taala, tarima tarus. Kada perlu, padahal ini tabulang bulik ngarannya pimpinan apa ini, kada kaya itu. Kasiapan kita tu, kasiapan mental kita untuk disuruh apapun maasi. Ketika asalnya disuruh lalu dilarang, ayu jua. Nabi lawan sahabat-sahabat kaya itu jua ta. Kita tinggal paling-paling kita bersama mesti ada hikmahnya, kanapa dahulu maka dilarang, kanapa maka wahini disuruh. Ada tu hikmahnya ta nang kita kada tahu. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, jar Nabi. Fazuruha, al-an fazuruha. Dahulu aku melarang kalian ziarah kubur. Barataan kada boleh. Sekarang, mulai sekarang sudah, bahkan kusuruh, ayo ziarah ke kubur. Sahabat sudahlah dahulu dilarang, kadada nang waninya ziarah kubur, wahini disuruh sunat ziarah kubur, maka rajinlah mereka ziarah ke kubur. Padahal Nabi ada pelajarannya, ada hikmahnya. Karena mungkin zaman dahulu ada, masih ada napa ngarannya, animisme kah, dinamisme kah ngarannya, nang maanggap roh-roh itu bila sudah mati jadi Tuhan, jadi dewa, lalu kawa mangabulakan hajat macam-macam. Ada sekarang kita tahu kan, la ilaha illallah sudah tah. Paling-paling mereka tampat tawasul aja bilanya orang nang saleh dekat dengan Allah Taala dengan berkat mereka itu. Lalu ada berkatnya ngarannya tah. Mintanya lawan Allah Taala jua, kalau kada nang meminta lawan manusia atau kada. Tahu aja Allah Taala nang kawa mambari. Jadi malah dapat kita berkat baparak. Amunnya dilarang baparak lawan urang nang mati, berarti urang nang wali Allah Taala atau urang nang babarkat ini rugi, kita kada dapat berkatnya. Ada lagi saikung lagi nih lah, kisah tawanan. Ada ngaran seseorang nang anaknya tertawan tapi abahnya kada. Ngarannya Uhaib. Uhaib. Anaknya masih ditawan, abahnya sampat bukah bulik. Kaluarganya banyak nang mati sudah, ada nang, lalu ini sakit hati banar, sakit hati banar di Makkah nah, Uhaib nah. Lalu mandatangi kawan. Kawannya ngarannya Safwan bin Umayyah bin Khalaf. Safwan ini kebetulan masih anum haja, termasuk nang kada umpat perang. Ada nang kisah duduk di higa Ka'bah semalam, nang waktu orang mahabarakan anu mati, anu mati, anu mati. Takuni pang Safwan mati jua kada kah, padahalnya kada umpat tulak. Safwan kada tulak ja, nang ini ada kalo nang mahabarakan pamulaan datang tah. Ujar Wuhaib ini tadi nah. Sedih hatiku ni, sedih banar artinya nah, kaya ini nah. Anak tatawan, aku kada kawa manabus, duit kadada, anakku banyak, ading-adingnya ni nang bibinian paling banyakan. Aku ni asa handak mati aja bunuh diri. Cuma mun aku bunuh diri, siapa maungkusi anakku? Lalu pulang sabuting lagi nang mancagah aku bunuh diri, nah, aku masih banyak banar tahutang lawan si anu, sakian hutangku, siapa nang mambayariakan aku? Jakanya kadada itu, nah, aku dasar bunuh diri aja, stres aku nah, ujar Wuhaib nah. Bapandir lawan kawan, lawan Safwan bin siapa tadi, Umayyah bin Khalaf. Ujar Umar, jakanya ini nah, aku kada nak bunuh diri, aku tuh tahu lah caranya kada nak bunuh diri, manatak bulu lawan parang kada pang. Aku tulak ka Madinah, ku bunuh Muhammad, imbah itu biar aku dibunuh urang. Nah, itu maksud bunuh dirinya tuh. Bunuh diri, mambunuh Rasulullah dahulu tapinya, karena aku kasasarikan lawan Muhammad. Nah, ku bunuh, nyata pang aku dibunuh urang sudah, cuma aku kada parduli. Kaitu aja ujar Safwan nah. Inya Safwan nih sakit hati banar jua, abahnya mati jua kalo Umayyah bin Khalaf dibunuh oleh Bilal nah. Hutang ikam aku nang manahurinya. Anak ikam aku manjaminnya sampai ganal aku maungkusinya. Syaratnya bunuh Muhammad. Akor ja langsung, kada bapikir panjang lagi, langsung itu akor. Aku siap mati sudah, pokoknya asal hutangku punah sudah, anakku ada nang maharagu, ayo ikam berarti kita babarilaan, aku cagar ka Madinah dan aku cagar mati. Cuma beritanya sabuting aja, Muhammad mati. Lalu disiapakanlah pedang dan diracun pedangnya ini, mulai pamulaan sampai ke hujung racun hibak. Hanyar dimasukakan. Satu-satunya niat tulak ke Madinah handak membunuh Rasulullah. Sakali sampai ka Madinah, nang pamulaan pinandu Sayyidina Umar. Langsung aja disasahi Sayyidina Umar, ditangkap oleh Sayyidina Umar, kada kawa melawan. Jadi kada tercapai maksud handak diam-diam tadi supaya jangan ada nang tahu, sampai parak Rasulullah hanyar dibunuh, sudah mati bukah. Antara dua aja tadi, ya kemungkinan besar dapat urang membunuh, nang kadua munnya nasib baik salamat kawa bulik ka Makkah. Cuma ternyata belum sampai lagi membunuh Nabi sudah tatangkap oleh Sayyidina Umar. Kada kawa melawan. Ini ujar Sayyidina Umar nih, nang samalam di Badar kawa bukah ini nih, kada sawat aku menyasahi. Ini penjahat ini, urang kafir luar biasa ini, musuh Islam. Nah, lalu dipasung, dikarut oleh Sayyidina Umar, diandak, dibawa ke hadapan Rasulullah. Ini nah wahai Rasulullah, ulun mahadang perintah pian aja lagi, izin pian aja manggalnya bulunya. Lalu ujar Rasulullah, biarakan aku handak bapandir dulu, ujar Rasulullah. Wahai Wuhaib, apa tujuan ikam datang ke Madinah? Nya ulun ini datang ke Madinah handak mamohon tolong mardikaakan, lapasakan anak ulun, ulun kada baduit handak manabus. Napa tujuan ikam datang ke Madinah sini? Ya ini pang tadi ulun, anak ulun masih tatawan, seharusnya ditabus, cuma ulun ni kada baduit, hutang gin masih banyak lagi di Makkah. Jadi mohon karinganan hati pian untuk lapasakan anak ulun. Napa tujuan ikam datang ke sini? Ikam sakit hati. Kaluarga banyak tarbunuh, lalu ikam mandatangi Sofwan, lalu ikam bapandir kaini-kaini lawan Sofwan, lalu ujar Sofwan kaini, rinci Nabi mulai pamulaan tuh sampai pahabisan, kaya nang waktu itu batiga. Padahal saat itu lah di Makkah nih peristiwa ini nah kadada nang tahunya kecuali Sofwan. Karena si apa Umair ini kadada bakisah lawan siapapun, tamasuk lawan bini, tamasuk lawan anak. Sofwan pun kadada bakisah lawan siapa-siapa. Ini rahasia antara badua. Artinya kena apabila aku mati, hanyar kena padahakan kisahnya. Nah, bahwa Nabi sudah terbunuh, hutang bayariakan, kena sudah mandangar aku mati aja, sudah mandangar Muhammad terbunuh, bayariakan hutang tuh. Padahakan kisahnya. Tapi selama belum terjadi lagi, ini rahasia antara kita berdua aja. Lalu dikisahakan Nabi di tangah urang banyak. Kada kawa bapandir lagi Umair. Ujar Umair, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Masuk Islam lah Umair, kada mungkin artinya mangatahui nang kaya ini kecuali pian bujur-bujur Nabi. Iya, ujar Nabi, aku dapat berita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap kisahnya. Nah, itulah kisah Nabi tadi tuh, nang pandiran urang di Makkah kah? Nang di mana kah? Talinga Nabi lain pada talinga kita, panglihatan Nabi langsung Allah Ta'ala nang manguntakakan. Ada bintang tuh lah, bintang nang tarang banar di langit tuh, bintang Kajura kah, Karantika kah ngarannya. Kalau bahasa Arab itu Suraya, bintang Suraya. Suraya itu kumpulan, jadi pina ganal banar bintangnya di langit tuh, pina tarang banar. Itu karena kumpulan beberapa bintang nang parak batatai, kada nang sabuting ganal tuh, kada. Itu amun mata tajam kawa malihat bahwa itu beberapa bintang batatai. Nang mana kakauran kaya kita nih, ya pina sabigi ganal tadi tarang banar di langit. Itu marga mata kita nang kakauran. Amun urang mata tajam itu kawa malihat bahwa itu sebenarnya bintang batatai beberapa buting. Jadi urang-urang Makkah bahari, urang-urang Arab nang tajam-tajam panglihatannya tuh masing-masing berbeda pendapat. Ada nang mamadahakan lima bintang, ada nang mamadahakan anam, ada nang mamadahakan tujuh. Nah, lain-lain. Lalu ada nang tapandir lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, jar, urang berbeda-beda pendapat tentang Suraya itu. Nah, ada nang mamadahakan lima, ada nang mamadahakan anam, ada nang mamadahakan tujuh, ada nang mamadahakan delapan, macam-macam." Kaitu kah jar Nabi. Coba mananya bintangnya, lalu ditunjukakan, lalu cangin Nabi. Itu 12 jar Nabi. Itu 12 buting jar Nabi bintang. Ini sampai hari ini nah lah ulun hanyar haja ada melihat di internet bahwa bintang Suraya tadi itu berdasarkan teropong itu nang kawa dilihat baru tujuh. Jadi lebih tajam daripada teropong bintang. Mata Rasulullah masih kada kawa lagi melihat limanya sampai nang alat nang canggih hari ini tah. Masih tujuh haja nang kawa dipastiakan. Nang kadalapan gin masih maraguakan lagi, artinya babaya nampak. 9, 10, 11, 12 belum bisa dilihat. Mata Rasulullah lebih tajam dari teropong bintang. Tangah malam pernah urang bakuriak saling nyaringan, "Tolong, tolong." Sayyidina Umar guring, mandangar bakuriak itu langsung maambil pedang, manyantak baju aja sambil bukah. Manyasahi di mana urang bakuriak minta tolong. Imbahnya sudah parak sampai ke tempat suara tadi, sakalinya Rasulullah, tasampuk lawan Rasulullah. "Ada apa, wahai Rasulullah?" Ujar Nabi, "Bulik ha, sudah kutulung." Kaya apa pendengaran Rasulullah, kaya apa kekuatan Rasulullah ini, paling harat, paling jago, paling panjang batis, paling laju bukah, paling gancang. Ya itu Nabi sudah, jar Nabinya, "Sudah salamat, sudah kutulungi, ayo bulik pulang." Di tangah jalan batamu. Jadi kaya apa pendengaran Rasulullah? Sebelum sampai ke talinga Sayyidina Umar, sudah kadangaran oleh Nabi. Nabi tulak sebelum tulak Sayyidina Umar. Nabi sudah manolongi dan Nabi sudah babulik hanyar batamu. Ini Sayyidina Umar, apalagi nang lain. Nang lain mungkin masih ada nang mangaruh lagi kada mandangar sampai urang tuntung kajadian. Kan kaya itu kehebatan Rasulullah. Bangga seharusnya kita baisian Nabi nang luar biasa ini, ya kalo lah. Masih kisah tawanan tadi itulah. Jadi dua macam sudah pembicaraan kita hari ini. Nang pertama tadi kisah harta rampasan perang. Dan kaya apa cara kisahnya nang terjadi. Kemudian nang kedua kisah para tawanan. Adapun Abu Sufyan di Makkah, ujar Abu Sufyan, dikumpulakan jua masyarakat, sabuting aja kita kada boleh menangis. Kita tunjukakan bahwa kita ini tegar, kita ini tabah, kita ini kuat. Kita cuma bersiap-siap aja lagi untuk menggalang kekuatan, kita serang baasa. Kita tahuri tahun dudi. Nah, itu maksudnya untuk mempersiapkan perang Uhud kena pulang nang akan datang. Jadi dilarang menangis. Siapa aja kematian, siapa aja bibinian lalakian kada boleh menangis. Oh, ini kerasnya Abu Sufyan. Dan padahal kada apa-apa menangis tadi tuh, boleh aja tanda kasih sayang kita mun kematian tuh, asal jangan nang barabit-rabit baju. Sambil menangis samuk atau beruhut-ruhut rambut, nah kada boleh am itu tuh, niyahah ngaran nganta. Amun sakadar titik banyu mata sedih tadi kada apa-apa, Nabi aja titikan banyu mata sidin tah. Waktu anak sidin meninggal Ibrahim itu kada apa-apa, ini tanda rahmat ujar Nabi kita. Cuma kada ada berubah napa-apa, Nabi cuma tatangis saurangnya kaya itu. Ada ini tadi dilarang, disariki oleh Abu Sufyan. Nabi kita pada satu hari, beberapa hari sesudah perang Badar, itu lewat di pasar Yahudi. Nah, Nabi kita sendiri itu sejak di Madinah ini sudah beberapa waktu sesudah di Madinah itu mulai baulah pasar saurang, pasar Islam. Jadi pasar, banyak pang pasar, cuma Nabi akhirnya baulah sendiri pasar gasan urang Islam. Walaupun pamulaannya aja tadi tuh ada pasar Yahudi aja nang ada di situ, cuma pasar urang Islam itu Nabi kita nang baulah. Cuma kadang-kadang tadi urang Yahudi bisa aja jua berbelanja ke pasar urang Islam, urang Islam pun bisa jua berbelanja ke pasar Yahudi. Jadi ada beberapa pasar, cuma ada nang diulah oleh Nabi sendiri kaya itu. Nabi kita pada suatu hari lewat di pasar orang Yahudi. Yahudi ini pun ada beberapa pasar jua, cuman nang waktu itu nang dilalui oleh Nabi itu pasar di perkampungan Bani Qainuqa ngarannya. Jadi ada beberapa suku jua tu lah. Jadi Yahudi itu walaupun sama Yahudi, cuma sebenarnya Yahudi itu banyak suku-sukunya jua. Jadi ada nang Bani Nadir ngarannya, ada Bani Qainuqa, itu nang terbesar-terbesarnya tuh. Kemudian ada Bani Quraizah, itu tiga suku itu terbesar di anu. Walaupun ada lagi nang halus-halus ada, cuma nang paling ganal tadi Bani Quraizah, Bani Nadir, kemudian Bani Qainuqa. Nah, nang Nabi pada satu hari itu kada lawas tadi tuh, itu lewat di pasar Bani Qainuqa. Kemudian waktu itu kebetulan saling banyakan orangnya di pasar itu, lalu Nabi kita bapandir di tangah orang banyak itu. "Wahai manusia," ujar Nabi, "kalian sudah mendengar berita tentang orang-orang kafir Quraisy nang menyerang dan sudah tahu kaya apa akibat daripada perbuatan mereka. Allah Ta'ala mahancurakan orang-orang kafir nang berusaha untuk memadamkan agamanya. Oleh karena itu, segeralah kalian semua masuk Islam supaya kalian selamat." Nah, dakwah kalo lah, nasihat daripada Nabi tah. Segeralah masuk Islam supaya kalian selamat. Jangan sampai kalian ditimpa siksaan Allah sebagaimana Allah sudah menimpakan siksaannya kepada orang-orang kafir Quraisy. Sakalinya ada nang bapandir daripada orang Yahudi, "Wahai Muhammad," ujar orang Yahudi, "kami ini jangan disamakan lawan orang Quraisy. Orang Quraisy itu bukan ahlul kitab. Mereka itu dasar orang penyembah patung. Kami ini ada baisian Tuhan, kami ada baisian kitab suci, kami ada baisian nabi. Kemudian kami ini ahli perang. Orang Quraisy itunya kada bisa berperang. Jakanya ikam berhadapan lawan kami, ketahuan tuh siapa nang hebat. Hanyar ikam nang ngaran musuh sebenarnya kalau berhadapan lawan kami," ujar nang sombongnya si Yahudi ini tadi. Nah, ketika Nabi sudah tahu kaya itu tanggapannya tadi tuh, sudahlah Nabi bulik aja lagi, Nabi kada malawani, Nabi itu kada katuju bahual kaya itu. Nabi sekadar niatan tadi mambawai orang masuk Islam supaya orang selamat, menghendaki kebaikan. Ketika orang menanggapi dengan kasar, sudahlah berarti kada hakun, kada apa-apa. Buliklah Nabi. Cuma malah si Yahudi nang ini tadi nang makin sarik aja lawan Nabi terus, kada puas dengan jawaban nang kaya itu tadi, sudah anu tuh, sudah menjawab kasar, malah masih aja lagi kebencian lawan Rasulullah. Dan sampai pada suatu hari ada seseorang Islam bibinian nang berbelanja di situ. Nang berbelanja. Orang Islam bibinian ini tadi, walau pada waktu itu hijab belum diwajibakan lagi, tetapi karena inya merasa tulak ke pasar Yahudi, maka inya memakai tutup muka. Nah, supaya talindung dari pandangan orang kafir. Lalu Yahudi nang jahat ini tadi, waktu si bibinian ini asik melihat-lihat barang itu, tanpa disadarinya inya baparak di belakang, lalu jilbabnya atau panutupnya ini dianuakannya lawan hujung baju, dijaretnya. Sengaja. Nah, ini kada sadar. Jadi ketika berdiri, maka tatariklah tadi bajunya turun, maka tatarik jilbabnya, ininya tabuka batisnya. Walhasil singhaja inya gasan mauuluakan, mahinaakan orang Islam. Nah, lalu tabuka, bakuriak nang bibinian ini, tabuka auratnya di tangah pasar. Nah, jadi itu sudah kaliwatan ngarannya tuh kajahatannya orang Yahudi ini. Nah, pada waktu itu ada orang Islam. Orang Islam lalakian nang berada di situ jua malihat ini, sariklah lawan nang jahat tadi, nang kakawanannya mananawaakan barataan, nang ini supan banar nang bibinian ini. Lalu terjadilah perkelahian antara orang Islam lawan orang Yahudi nang maikat ini tadi. Walhasil matilah orang Yahudi, menang orang Islam ini bakalahi. Tetapi melihat orang Yahudi terbunuh, maka barataan orang Yahudi kakawanannya itu menyerang lawan orang Islam nang saurangan ini, maka matilah pulang orang Islam nang saurangan ini. Lalu sampai beritanya kepada Rasulullah. Maka disiapakanlah oleh Nabi tantara sidin. Lalu dikapunglah itu pasar Qainuqa tadi. Ujar Nabi, "Kami satu aja permintaan, serahakan nang membunuh orang Islam ini tadi siapa di antara kalian, akan kami adili menurut hukum kami." Lalu mereka menolak. Kada hakun. Kada, kami kada menyerahkan. Ujar Nabi, bilanya kada menyerahkan, Kita perang. Tatap kada menyerahkan, maka dikapunglah oleh Nabi. Jadi perkampungan Bani Qainuqa itu dikapung oleh pasukan Muhajirin dan Ansar. Lalu walhasil ditimbulakan Allah lah katakutan di dalam hati mereka. Sasudah beberapa hari dijinguk kada kawa kaluar, kada kawa ka mana-mana. Walaupun kada menyerang, Nabi kada menyerang ka dalam, cuma dijaga aja sakulilingan kampungnya, kada kawa ka mana-mana. Walhasil beberapa hari kamudian manyarahlah barataan, manyarah tanpa perlawanan apa-apa. Anu, itu kehebatannya Rasulullah, dan sekaligus supaya kita mengetahui kaya itulah sebenarnya sifat asli Yahudi, yaitu pengecut, panakutan. Yahudi itu orangnya sifatnya kaya itu. Yahudi itu luar biasa takutan mati. Liwar kada wani. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan mereka itu kalau seandainya bakalahi jua mereka itu min warai judur. Jadi dalam Al-Quran mereka cuma bisa berani dari balik tembok. Hanya katakutanan, makanya kalau melihat di TV ataupun di internet itu kakanakan-kakanakan itu lawan batu aja, inya lawan senjata berat kaya itu malawan tuh, itu gin bahanu bilanya pina banyak kakanakan bukah. Cuma karena kejahatan, kezaliman, nah itu tadinya wani lawan bom, nyatanya sugih baisian banyak anu dibomnya kena kampung-kampung orang Islam, cuma bahadapannya kada wani. Itu sifat orang Yahudi. Walhasil tadi seluruh kurang lebih berapa itu, 700 kalau kada salah tuh, daripada Bani Nadir itu jadi tawanan, dikarut barataan dia. Kada sampai 700. Walhasil banyak, ulun kada ingat persisnya. Nah, kena ada lagi sesudah itu, kena ada peperangan Bani Nadir, kemudian ada peperangan Bani Quraizah. Cuma yang pertama terjadi peperangan antara orang Islam lawan Yahudi Madinah itu adalah kisah peperangan Bani Qainuqa, ngarannya Bani Qainuqa. Dan kisahnya penyebabnya ya kaya itu tadi tah. Dimulai dengan kejahatan seseorang laki-laki di pasar Bani Qainuqa sendiri terhadap wanita Islam. Nah, lalu itulah nang menyebabkan ditawan, saling banyakan jumlahnya ditawan. Nah, lalu menunggu keputusan ini kaya apa ini keputusan. Nah, pada saat itulah didatangi, datang seseorang munafik. Timbul sifat munafiknya ini. Walaupun mulai awal-awal Nabi hijrah sudah kelihatan. Cuma nampak sesudah itu karena inya kisahnya sudah masuk Islam. Nang bangaran Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul ini mendatangi Rasulullah. Lalu ujar Abdullah bin Ubay bin Salul ini ra'sul munafiqin, ngaran gelarnya atau kapala daripada orang-orang munafik. Ya Muhammad, nya kaya itu aja bila bapander, kada mau ya Rasulullah. Irham mawalina. Kasiani. Nah, apa maula itulah? Ada perjanjian antara suku daripada Abdullah bin Ubay bin Salul ini tadi lawan Yahudi Bani Qainuqa. Ada perjanjian untuk saling tolong menolong. Jadinya memang suku-suku nang halus, kadada apa ngarannya, kadada nang dominan, kadada nang berkuasa, maka saling takutan, maka ada terjadi kerjasama-kerjasama, saling perjanjian, kalau aku berperang lah diserang urang, tolong dangani, nang ini bajanji lawan ini, menjalin kekuatan kerjasama antara suku. Nah, kebetulan bubuhan sukunya bin Salul ini tadi itu kerjasama lawan Bani Qainuqa, saling menolong, saling membela. Jadi kerjasamanya ini sudah lawan Yahudi. Nah, lalu tokohnya nang ini datang lawan Rasulullah, walau ini sebenarnya secara zahir sudah masuk Islam. Nah, tetapi tetap lebih membela kepada, sayang banar lawan bubuhan Yahudi, minta lawan Rasulullah lapasakan ini nah. Ini ngarannya mawalina tadi, urang nang mengadakan perjanjian lawan kami. Nabi kita kada mahirani, Nabi kita manulih gin kada. Ya Muhammad, irham mawalina. Datang pulang ke subalah kanan, Nabi manulih ke subalah kiri, datang ke kiri, Nabi bapaling ke subalah kanan, kada dihirani Nabi. Sampai akhirnya di hadapan Nabi, Nabi pun kada handak cangang. Karena Nabi tahu ini orang munafik, orang pura-pura aja masuk Islam. Dipegangnya baju Nabi, ditariknya baju Nabi dengan keras. Wahai Muhammad, lapasakan bubuhan tawanan-tawanan itu, karena amun ikam bunuh, siapa lagi nang mambila kami? Kan kaya kada batuhan Allah Ta'ala, bah, Yahudi nang disandarakan tu, amunnya ini matian siapa lagi, amun kami diserang musuh siapa lagi nang manolongi, mereka inilah nang sudah ada perjanjian lawan kami. An itu kajahilan dan sifat orang munafik tadi tu. Takutan banar kalu diserang orang. Cuma kaya itulah sifat munafik. Tapi ini munafik nang sebenarnya. Arti munafik sebenarnya, di dalam hatinya kada mengakui dengan kerasulan Rasulullah, inya tetap dengan agamanya bahari. Kada nang luar dalam balain banar aja tu, urang kafir. Jadi arti munafik adalah urang kafir pura-pura masuk Islam. Nya kadang-kadang wahini banyak ja orang tu munafik ja, piragah anu kaya itu, padahal kada. Itu jangan sampai kata-kata munafik itu sama dengan memadahkan urang kafir, kada Islam bujur, dan itu berat hukumnya. Kada boleh apabila sakadar pura-pura benarnya piragah sayang padahalnya sarik, itu jangan dipadahkan munafik. Itu banyak kalau pandiran orang tu munafik benarnya tu ja. Jangan umpatan katuju baucap kaya itu, karena itu sama lawan mamponis orang kafir. Ujar Nabi, barang siapa orang Islam ni manyambat seseorang kafir, padahal orang itu kada kafir, kaina kembali kata-kata kafir itu kepada dirinya sendiri. Itu bahayanya. Jadi barang siapa nyambat si pulan kafir atau munafik, itu jatuh ujar Nabi kata-kata itu, amunnya kada bujur kaina orang itu mati kafir, maka inilah nang akan nang manyambat nang mati kafir. Kaya itulah munafik. Jadi kita jangan tapangaruh, jangan taumpat-umpat menyambat urang, wahini banyak banar sadikit ini si munafik, ya ikam ni munafik. Nyamannya menyambat munafik itu mamponis seseorang dengan kafir, kada beiman kepada Allah kah, kada beiman kepada Rasulullah kah. Kan masalah pangaramput, lain di luar, lain di dalam tadi, itu lain kisah tu. Asal inya baiman, itu kada munafik ngarannya, itu lain kisah, pandusta boleh jadi, iya kalo lah. Itu sifat-sifat banar aja, sifat-sifat munafik ada di dalam dirinya, bukan diponis munafik. Itu Allah nang tahu. Siapa-siapa nang munafik, Allah tahu. Wallahu ya'lamuhum wa la ta'lamuhum, wallahu ya'lamuhum. Kalian tidak tahu siapa nang munafik, Allah nang tahu. Maksudnya mun kada Allah nang memberitahu, kada tahu. Kada boleh kita mamponis. Arsilni jar Nabi, lapasakan, lapasakan bajuku. Sakalinya kada ja, mun salama kada dilapasakan itu Bani Qainuqa, kada kulapasakan. Dan katika sudah berulang-ulang, ujar Nabi, huwa hum lak, mereka itu ambil gasan ikam sudah. Lalu diserahakanlah oleh Nabi. Jadi dilapas barataan. Nah, cuma dari situ tahu sudah orang kadudukan Abdullah bin Ubay bin Salul. Lebih menyayangi Yahudi, lebih membela Yahudi daripada membela orang Islam. Itu salah satu ciri-ciri orang munafik. Walaupun kita tadi kada boleh. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul itu jelas. Dan karena Nabi sendiri sudah, sahabat-sahabat barataan tahu inya masuk Islam karena tapaksa banar aja atau pura-pura banar aja. Bahkan itu nampak ini di dalam Al-Quran disebutakan Allah Ta'ala itu. Nah, Nabi kita ditagur tuh, kisah kaina Nabi ditagur jua katika umpat manyambahyangakan, umpat manguburakan Nabi kita kada bulih, itu larangan jelas-jelas daripada Allah. Itu katika Nabi kita umpat manguburakan Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Jadi itu jelas Allah nang mamadahakan bahwa ini adalah orang munafik, munafik bujuran sampai ke akhirat. Itu di antara kisah kita ini, di antara kejadian-kejadian menjelang peperangan besar berikutnya, yaitu Perang Uhud. Nah, jadi ya mungkin ini aja dahulu kisah nang penting-penting dah di sela-sela Perang Badar dan Perang Uhud. Nah, insya Allah amunnya ada umur panjang kaina kita sambung pulang kisah napa tadi, kisah Perang Uhud kaina pulang lah. Nah, dan peperangan-peperangan nang lain. Kemudian nang samalam pengumuman diulang kepada seluruh jamaah ziarah Wali Lima plus Bali agar mengikuti pengarahan setelah selesai pengajian hari ini. Jadi langsung aja bakumpulan di sini, bertahan nang mana umpat ziarah sasudah nisfu kaina. Nah, di antaranya tadi menantuakan motor kolnya, jam berangkatnya, kemudian bisnya di situ. Nah, kemudian membagi napa lagi, jaket mungkin dibagi hari ini jua amunnya sudah siap dah. Dan ada beberapa tambahan pengumuman, pengarahan. Jadi supaya minimal kalunya kada kawa barataan, artinya sakaluarga, saikung barang nang mawakili supaya kaina nang saikung ini bakisah lawan kakawanannya atau lawan kaluarganya. Amunnya kawa barataan hadir lebih baik lagi. Nah, tarima kasih, mudah-mudahan apa nang kita pelajari selama ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Kemudian mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufiknya, dengan hidayahnya, kawa kita maamalakan ilmu nang diberikannya ini dengan ikhlas, dengan istiqamah, sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kaina di akhirat kita dikumpulakan Allah dengan guru kita dan dengan Rasulullah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin salih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، وما قضيت اللهم لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.